ada, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session mungkin kita buat untuk Batak. Kurang lebih Simamora Ren Siregar ya. Udah follow room kita dan juga udah. Berikutnya di sini Amang, na nunga tatanggapi ma sian Amang Ara. Ada di sini tiga pertanyaan dari peserta kita. Satongkin jo, satongkin jo, Inang. Satongkin jo lah, sae jolo sae ma hita sude sian on, baru pe tu pertanyaan ate. Oh, satongkin jo, pertanyaan ni Amang. Oke, siap. Sebetulna au sangat setuju do tu Pak Royal, Pak Sinaga 74 do nangkining, Pak Gogo dohot Pak Patan. Alana searah do hubereng. Nah, au pe ndang hea dope huulahon na songon on, alai sai godang ma on nuaeng na masuk tu pinggol sian angka masyarakat dang i. Jala ndang na holan masyarakat, angka natuatua, natuatua dope na mandokkon on tu iba, ingkon jolo sungkunon ninna. Mandok ni Amang Sinaga nangkiningan, molo naung saur matua tong, ba, toho ma i. Alai on nuaeng naposo do tong, ingkon sungkunon ninna. Paduahon muse, ba, ingkon laho ninna mambaen adat ni on muse, adat ni ulos tujung on. Manomu hulahulana, mungkin sarupa ma ra nidok ni Amang Patan nangkiningan, parmisi, molo naeng mangoli imana. Manang na i ma ra, ndang binoto dope kan, aso hea dope niulahon. Nah, otik nai nangkining masalah parompa, khusus ma on tu Amang Kombur. Molo niihuthon do Amang sejarah, pergeseran ni adat dohot adab di hita habatahon, molo nijaha do sejarah, onom hali ma on pergeseran na balga di adab dohot di adat. Alai, molo jinaha do sebetulna, tung na sian kulit ni ulok pe ibaen na jolo, manang na sian kulit ni hau ibaen, alai tu berena i tong do parompa, ndang didokkon lampin. Parompa do dibaen, molo na binereng, alana pergeseran ni budayanta pe nuaeng dohot adabta, molo niihuthon sejarah, onom hali ma on, sahat tu terakhir 1900. 1900 ma terakhir pergeseran ni adab dohot adat Batak di hita. Alana nga campur dohot agama, parro ni agama. Agama Parmalim, agama Kristen, agama Sipelebegu. Ai do kan? Jadi macam-macam ma on. Nah, termasuk ma na jolo angka goar-goar ni begu kan. Nah, jadi molo nitelusuran onom hali ma on na balga pergeseran ni adabta i. Alai mulai sian ginjang binereng parompa do nian ibaen. Alai dos ni rohanta ma nuaeng. Parompa do ibaen sian ginjang, manang na sian kulit ni hau pe i, manang na sian kulit ni ulok pe i na jolo, ba, molo nijaha rupani angka buku tong do parompa dibaen. Alai tergantung hita ma na manterjemahon i, apalagi jaman saonnari. I ma ra molo sian au na manambai. Boti ma, mauliate. Saotik ate host, andorang so pertanyaan na laho sisunggulanhon on ate. Siap. Mauliate ma amang. Jadi angka hasomalan i amang, ndang adong rupani na so sepakat hita sidi hata parompa. Iba sandiri pe nga niulahon i. Nilean tu bere niba, parompa do nidok goarna. Naeng dohononku amang songon on do, hita na naeng manulingkiti filosofi ni adatta i do hita. Molo gabe parompa do na jolo i sumberna awalna tingki paposoposo, tingki posoposo ibana. Lalu dung magodang gabe aha be, aha ma goarna? Na sarupa dohot parompa. Tetapi ketika analogikan dia dengan pakaian atau pembalut atau pembungkus badan, maka dia duduk amang analoginya. Lampin adalah juga pakaian pembungkus badan supaya hangat. Nah, dung monding pe ibaen, dung dibuat pe saring-saring nga haduan, tong ma muse songon i ibaen. Artinya, ya, kita fokus pembungkus, biar orang-orang ini langsung dia tanggap ke situ amang. Nah, las i do, las hutanggap ma mungkin sekalian do na mangihut. Taringot tu angka goar-goar ni ulos amang. Mohon maaf, au ndang apala paham au tentang goar-goar ni ulos dohot tu dia hasahatanna molo songon on, molo songon on. Alai na boi hubaen songon na mambuka pikiranta hera songon on do menurut au, Amang. Kembali ma nangkin na hudokkon i, adalah ulos itu adalah berupa pakaian. Tingki dakdanak ma salor pendek, doli-doli marlepis. Alai dung na tua-tua harus memakai pakaian yang formal, marjas. Ulos juga sama halnya seperti itu. Anggo dung sada na tua-tua, ndang dipake baragi hotang na jolo i ampe-ampena. Ingkon dipake ma ulos na tongam. Songon i do nang paheanta on, Amang. Molo nga sada na tua-tua ro tu pesta, ndang mungkin be markaus-kaus. Sudah pasti harus berpakaian, pakaian yang hormat. Antar i ma rupani menurut alani angka jenis on. Hujaga, Amang, songon on supaya kadang kata-kata ini sering membuat kami generasi muda terjebak. Gabe loja hami mamikir, oh, songon on, ujung-ujungna gabe adong kekakuan. Adong kakuna di hami naposo laho manganalisa sude angka bentuk-bentuk ni adat te. Alai kembali ma nangkin hudok bahwa saput ulos itu adalah awalnya itu adalah berupa pakaian. Nah, lalu na berikut, Amang, au pe agak ndang hea dope hubege hata tujung on. Molo tujung atau sampe tua lah, ndang boi be mangoli, ndang boi be begini. Alai naeng dohononku songon on do, Amang Inang. Kita jangan berbicara apa yang terjadi pada saat ini. Sesungguhnya orang Batak tidak ada aturan bagi laki-laki untuk menikah. Tidak ada larangan harus sahali mangoli, tidak ada. Itu juga harus kita pahami ke situ. Jadi jangan juga kita membahas adat ini, adat Batak secara historinya, tetapi kita bawa perasaan karena kita sudah Kristen, sudah begini, tidak seperti itu, Amang, dalam pembahasan. Ya, intinya leluhur kita nggak ada aturan. Mau ualu hali, mau, jadi na naeng dohononku ndang adong berupa literasi dope na hea hubege bahwa ketika ilean on. Tetapi ini adalah memberikan literasi yang baru ketika kita sudah menganut agama. Itu menurut au. Jadi, ingkon akuanta do i bahwa leluhurta dulu, i do asa songon i, godang hita angka pinompar ni halak Batak. Memang ndang adong aturannya. Ya, jangankan dung mabalu. So mabalu pe tidak ada aturan dan tidak ada larangan. Dan mungkin masih adong dope silsilahna i di hita be masing-masing. Adong gabe tolu, adong opat hali, adong lima hali. Nah, adong pe ro ugamo, asa gabe adong aturan untuk menikah. Tarsongon i ma, Amang. Ya, masih ada tanggapan dari Amang Ara? Santabi, host. Iya, Amang Sinaga. Nah, tarsongon on, Amang Kobur, hita na maraha do. Artina, aha do beda ni ulos tujung dohot ulos sampe tua? Artina, asa aha do tong maknana i, Amang? Asa adong do pengertianna ulos tujung dohot sampe tua, hape molo sampe tua, ampe ma tua mi, hape mangoli ma annon imana muse, hape adong ro dakdanakna kan, ndang ma saur matua be maksudna, tarsongon i do pengertianna, asa adong do makna ni aha do perbedaan ni ulos tujung na dibuka dohot sampe tua i, Amang. Tarsongon i ma, Amang Kobur. Naeng dohononku songon on do, Amang. Molo gabe ulos sampe tua pe. Molo gabe ulos sampe tua pe misalna dipasahat. Tong do muse sungkunonku. Boha, molo mangoli muse amanta i na gabe sundat do imana jolma na martua? Tidak juga. Ai nga tong marpahompu ibana, molo tung i. Nah, alai molo tujung nangkin dohot sampe tua on, i ma nangkin na hudok i, on parsoalan abara dohot simajujung do. Tu simajujung. Nangkaning nga hudok, nangkaning, Amang, analogina. Molo i so jotjot do, molo ijalo, molo adong ma sada saur matua, manang i bagasan lungun ni roha panortor i sada jolma, naeng manortor imana paboa solsolna, mangandung, intor itarik do, Amang, ampe-ampena, intor ipanangkup di ginjang, baru itungkupi simajujung. Ipinta ma gondang andung-andung, manang gondang parsirahan. Nah, sian i kan boi do tatarik filosofina, bahwa itu adalah menandakan dukacita yang sangat mendalam. Na so boi be tarpapuas imana. Alani ingkon angkuanta do, Amang Inang, molo di bagasan lungun ni roha hita, kadang maila do hita mamereng jolma. Dan dukacita kita itu menandakan bahwasanya tak perlu orang tahu. Artina disi ma suatu konsisten ni sada parompuan. Nah, molo gabe, ai sebenarna aha pe ndang huboto dope hana, alai hea hubege. Sasintongna anggo tujung na paling na boi imana tajelashon, jala na paling adalah kepada perempuan. Jadi molo na jolo i kan ala memang parompuan, ndang adong legalitas seorang perempuan dulu untuk menikah dua kali. Walaupun ada tetap yang menikah lebih dari satu kali. Tetapi pada historinya, ya perempuan ndang boi muse muli molo nunga marhamulian, ala ni aha? Pintor sursar tarombo. Pintor hahotan ni inanta pe gabe maol dirunut. Dan ini juga menjadi berpengaruh do tong tu angka silsilah manang hita partarombonta. Yang ini kadang ini dirahasiakan. Alai intina tujung i, i ma manghungkupi konsistensi inanta i ma i. Tujungna on. Asa unang be mamereng hu hambirang, mamereng hu siamun. Nah, sonari sepakat do au. Baen na sonari on do, isi taruhon ibuka tujungna. Sepakat. Buka hombun pe, baen na sonari do. Na gabe tabaen do ulos sadari sude, gabe tabaen tingkir tangga do ulak une. Ia molo na jolo ndang songon i. Ia adong dope muse waktu ni setelah ditaruhon amanta i manang inanta i, adong dope holangna muse, piga-piga sadililung nai. Asa ipadalan muse buka hombun. Arang, anggo sadari ni do ibana mang. Na uju ndang adong dope hepeng. Paling aha ma, horbo i do. Sadihari toguonna sarjampalan. Ai na i sonari do martamba horbo. Na jolo ndang adong tamba ni horbo. Ijampalan i do songon i malua. Sadihari manangkup i. Iburu do manangkup on. Ilele dope hu bara, hehua. Artinya prosesna masih panjang. I do maksudna. Mauliate, Amang, mauliate. Jadi, molo au mananggapi, ndang boi hita mengambil sekarang seperti yang dibilang Amang Kombur nangkiningan. Hutanggapi saotik masalah horbo. Memang diadaran do horbo. Alai dung terjadi adat nga ibaen i. Jadi, sarupa na nuaeng dohonon, ba hari itu sudah tersedia semua. I ma jo, molo taringot tusi. Paduahon muse, songon nidok ni Amang Sinaga nangkiningan. Sampe tua dohot ulos tujung. Au sependapat do rupani dohot Amang Sinaga. Molo mangoli do imana muse, hape nga ijalo imana sampe tua. Jala mardakdanak muse, ba huilala agak rancu do on. Ndang saur matua goar ni on. Molo so mangoli dope dakdanak na baru ro i kan. On ma konsekuensinya di adat Batak. Jala adat Batak dohot agama, songon na nidok ni amang nangkiningan. Agama dohot adat Batak sejalan do on pada mulanya. Pada mulanya sejalan do on. Alai di taon 65 dohot sahat tu taon 85 terjadi ma dison adong tolu agama. Jadi bergeser semua. Alai molo nidok ni Amang Sinaga nangkining, ulos sampe tua dohot ulos tujung, au sependapat. Sabotulna ndang boi be imana mangoli sabotulna. Molo dung dijalo imana ulos sampe tua, goarna pe nga sampe tua, jadi imana pe nunga matua, jadi nga dipingkiri imana hian sahat tusi. I do umbahen na didokkon nangkining jolo sungkunon. I ma ra pandapot sian au, mauliate. Mauliate, Amang, mauliate. Iya. Dohononku songon on do, Amang. Toho do nidok ni amang nangkiningan i. Ibana hinan nga saur matua, ijalo ulos sampe tua. Dung i gabe mardakdanak muse, monding imana. Boha do muse goarna on? Iya, dia batal menjadi saur matua. Gabe mulak do imana sari matua. Iya. Alai naeng dohononku songon on do, Amang, molo taringot i. Molo alani na mangido nangkiningan i, konsistensinya, songon na hudokkon i, Amang. Ala manang boha pe, kembali do tong. Sejalan ninna amang agama, parugamoon dohot adat Batak, ya saya pikir tidak, Amang. Artinya jauh. Alana songon on. Molo patik, patik na jolo, manang diihuthon donganta malim dope nuaeng i. I do so adong 10 goar ni ina, Amang. Tuan laeng, ganti tikar, tingkat rere, imbang, na ni habia, sampe 10, Amang. Nah, ndang mungkin adong goar ni on, Amang, sampe berupa patik. Kalau ini tidak diizinkan dulu, i do maksudhu, Amang. Alai makana hudok, kita membahas adat ini, jangan dulu kan na tor tabuat do hu perasanta. Ai parsoalanna, ai molo gabe amanta i do songon na nidok ni imana i, Nga saur matua, gabe dang saur matua, i boha be no. Ai tatogu imana tu Halangulu, togu dirina Hutalaga, japa Bonebua. Alai unang gabe taboan i tu hakikat ni adat i. Ai do so adong sude i, Amang. Goar ni sude. Tuan lae, ganti tikar, imbang, mangganti, mandungkap. Aha dope dibaen i, na niabia. Godang. Nah, i do maksudhu, Amang. On na sala sebetulna, alai na sala hona sebetulna alai na toam ma i. Kadang-kadang kekurangan ni agama di hita. Jadi langsung digeneralisasi jadi salah. Alai molo menurut parbinotoanku, mulai sian tuho na jolo i ma, sundut pertama sahat tu sundut 26, 27 sahat tu sundut 64, 65 sahat tu, 27 sahat tu 64, hot dope, sarupa dope agama. Sama-sama berdalan dope agama dohot adat na jolo. Dai do? Alai dung ro tolu agama dohot parmalim dohot sipelebegu tu aha, tu Tano Batak, digeneralisir ma on gabe sala sude. Alai sian ginjang nangkin. Amang Ara, saotik jo, Amang. Ndang adong agama sipelebegu. Ai agama aha? Santabi jo, Amang. Molo au, Amang, ndang holan na mangkatai au. Molo agama sipelebegu, adong do agama sipelebegu. Adong do agama sipelebegu. Unang sala hita. I ma na khusus mahalahon, mangasahon. Santabi, Amang Ara. Kepercayaan ma i do, Amang, kepercayaan. Oke lah, oke lah. Unang dokkon agama sipelebegu, Amang. Ndang adong agama sipelebegu, Amang. Rada mabiar iba mambahas tong. Alana boti, alana boti. Rada menggelitik ia bahasa i do maksudhu, Amang. Alana boti, Amang Kobur. Au na berdasarhon buku on ma jo nuaeng na hudokkon dang i. Molo di buku on jelas do ibaen agama sipelebegu do ibaen. Alai molo na hira merinding do hita ba keyakinan ma jo i. Alana sarupa. Masalahna, santabi Amang Ara, masalahna penulis buku i tahu sadia iba na adong kata agama. Alana molo dison sejarahna, molo manulis imana, taon 57. Iya, nga adong agama. Sebelumna kan ndang adong kata agama. Bege hamu jo. Taon 1957. Saotik jo, Amang. Saotik, mohon maaf, saotik kikiap be. Ini dapat rohangku do nang didok ni Amang on. Ketika didok sipelebegu. Artina songon on do i. Jala hita harus paham juga. On kan bersumber dari haroro ni Ompu i Nommensen, manang penyebar agama Kristen. Nah, yang mana menurut peneliti-peneliti dari penyebaran agama Kristen ini, alai etong do angka ompungta i ketika laho, misalna ipeakkon naporanna i jolo ni baringin i. Nah, ini dinyatakan menjadi sipelebegu. Antar songon i do ya. Jadi artinya ndang adong, molo songon ni Amang Ara on annon, seolah-olah itu pernah suatu penganutan, seolah-olah ada pengakuan bahwa orang Batak pernah beragamakan sipelebegu. Akan tetapi ini adalah klaim dari pihak lain yang di luar dari orang Batak yang mengatakan itu. Karena apa? Karena menurut pembawa agama Kristen, ritual-ritual yang dilakukan oleh leluhur kita itu, itu adalah katanya mamilebegu. Gabe dok ma tong, sipelebegu do i. Artina, ndang ompungta i mandok ibana sipelebegu. Adalah pihak lain. Tadi do maksudhu. Lalu penulis membuat itu. Tarhera i do rasa unang, aha rupani hita. Ndang, ndang songon i. Alana boti, asa hupatangkas jo saotik, na hurang malo na hurang mandokkon, jadi hurang tanggap. Au dokkon nangkining pergeseran ni adab dohot adat Batak, adong onom periode. Jadi sahat tu generasi 64, sundut 64, sejajar do agama, dohot, memang ndang adong dope agama, alai ompunta mula jadi na bolon, i ma jadi patokan na jolo, i ma Sarupa ma i dohot tu adat, dohot tu adab, dohot tu tuho nibaen ni angka natuatua. Jadi, molo agama sipelebegu, i ma na berpatokan ma halak on tu begu ganjang, begu antuk, begu nurnur, begu sombaon, begu ladang. On ma on. Jadi, sarupa ma i, santabi jo. Ai molo au tingki taon 2000-an, di sada-sada tempat, adong dope organisasi di sada-sada tempat, organisasi dukun, kop ni suratna pe, adong dope perkumpulan dukun sekota ini, adong dope. Jadi, anggo i do nuaeng, na tu toronna ma hita nuaeng rupani mangartiartihon i kan, alai molo na jolo sabotulna, mulai sian sundut pertama, nga macam-macam, nga onom bali maraho, marputar-putar. Alai, ba, i ma ra na boi hupatorang tu hita jo masalah agama, agama aslina, adat asli na binaen ni ompunta, khusus si Raja Batak na manomba ompunta Debata Mulajadi Nabolon, ndang adong hira marhalangan on dohot agama niboan ni si Nommensen. Alai ro ma muse angka na deba, na sian Cina dohot na sian Mesir ro tu Tano Batak. Tamba ma muse agama disan. Tamba ma muse angka adat. On ma na mambaen. Alai ro ma angka pandita digeneralisir ma sude on gabe hira sala sude ala adong nangkining sipelebegu i. I do i. Dohot angka adat nibaen ni angka na asing, na so sesuai dohot nibaen ni ompunta sijolojolo tubu. I do na hupatorang tu hita, mauliate. Pertanyaan yang tadi, host. Biar agak ini. Teman Ellatour Batak Unique di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Ellatour Batak Unique. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.